Wëllkomm zeréck beim nächste Part vu Paper Mario. Mir hunn lo d'Bréifquests an esou fäerdeg gemat. Ech hunn nach ee Level on on screen mat iech gemat a lo gi mer Richtung lescht Kapitel. Dat huet sech natierlech och scho gezunn e bëssen mat deem wat ech am Fong geplangt hat. Mä jo, kann een op jiddefalls soen, ech hunn net probéiert iech vill vum Spill ze weisen. Ëpp. Hunn ech hei iergendeppes dra wat ech kéint huelen? Nee, ass eidel. Kee Problem. Ech kéint natierlech, wann ech Sternsplitter géif sichen, ech kéint mat dem Déng schwätzen, hat géif mer soen nach wou Sternsplitter wären. Mee wa mer déi, deen Hand nach maachen, da si mer laang nach am Gaang. Dann kucke mer mol. Ja, en Kraft plus fir 25. Leider hunn ech net genuch. Mä bon. Mir hunn och net esou vill Bréiwer gehat, déi gesammelt sinn, an ech setze mech och net hannendrun, de Rescht sichen ze ginn. Da gi mer halt lo direkt Richtung Final Kapitel. Hu mer allerdings nach... Ah ja. Ech ka mer schon denken, deen ginn ech... Dee wor ech sichen. Da ginn ech nach eng Kéier kuerz alles duerchchecken. Well et sinn ëmmer e puer Deeler, déi ech ëmmer erëm vergiessen. Ech si scho relativ gründlech normalerweis mat menge Saachen, wann ech gründlech schaffen. Mee jo, ech hunn et vergiess. Mee mir hunn jo och als Stären säit, keng Ahnung, 8 Parts siche gewiescht an lo gi mer endlech mol dohinner. Kanns mech héieren? Ech wäert der de Wee, ech wäert der den Agang zum Stärewee wei opmaachen. Betriet dee Pfad ouni Furcht. De Stärewee féiert dech direkt zum zu der Stäregare. Mir, déi 7 héich Stären, erwaarden dech do. Mir wëllen der mat all eiser Kraaft zur Verfügung stellen, well nëmmen dann bass du an der wäers du an der Lag sinn, géint d'Maacht vum Sternstab ze bestoen. Mir laf zum Sternhafen, also ähm, ja. Irgendetwas, dat ech nach vläicht wëll maachen. Na. Ech ka roueg mam Lucky Lester momentan. Koopa kann, kann weider offscreen bleiwen. Dat ass ee Charakter, deen een halt am Fong ni brauch. Hoppa. Hei huele mer och direkt all d'Géigner mat. Because XP is XP. An ech kéint mäin Äisorden och extra nach eng Kéier umaachen, mee brauch ech am Fong net fir dës Quest, fir dësen Deel. Dowéinster, ech maan se einfach all gutt futti. An soulaang ech meng Defense relativ gutt halen, kann ech jo hei am Fong gutt deffen. Okay, et ass net vill, mee elo si mer nees mat Kleinvieh macht Mist. An ech hu jo och mäin Goldpäil e bësse virgestockt, well ech brauch et halt fir déi fir elo Kapitelen. Ech, et ass nämlech eng Virbereedung, déi ech eng Kéier ausprobéiere wëll beim Final Boss an Dir sidd live derbäi, wann ech et ausprobéieren. Well ech hu vill Methoden am Kapp, déi funktionéiere kéinten, mee et ass op jiddefalls eng vu ville Methoden, déi ech halt probéiere wëll. Ech kann nees op meng al Method ginn, wat ultra ëmständlech ass, wat ech schonn e puer mol bruecht hunn, mä jo, soulaang et géif funktionéieren, wär et fir mech schonn angenehm. Ëppa. Ech weess nämlech, dass ech herno och bei de Kapitelen, wou ech den herno den Déngens brauch, wou d'Koopa Trollis sinn, wann ech am Bowser sengem Schlass sinn, kann ech och déi Fighte ginn a XP farmen, well déi och ausserhalb vum Ugraf och kënnen Units spawnen. Esou ähnlech wéi de Shy Guy bei Shy Guy Spielkiste, deen Dance Guy oder wéi deen heescht. Ech hunn en herno relativ ignoréiert, well ech weess, dass ech keng Loscht hu géint esou Géigner ze kämpfen. An esou worth sinn déi och net. Mee jo, dat wor scho well den éischten Deel vum Wee fir erop. Mer hunn och schonn e bëssen hei eppes erreecht. An hei ass de Quizmo! Moien! Ech hunn dech schonn eng Zäit net gesinn. Jop. An Zäit fir e Quiz. Hei kënnt d'Fro. Wéi vill Gebaier sinn am Koopa-Heim? Jo, dat sinn normalerweis 6. Well 3 op dem engem Screen, 3 op dem anere Screen. An jo, dat géif sech e bëssen zéien. Ech kéint hei all déi Quizmo-Froe maachen. Mee wéi gesot, dat géif sech zéien. Mee elo ginn ech mol shoppen. Dowéinst hunn ech elo esou vill Items gefarmt, esou vill Sue gefarmt. An hei hätt ech och dee Moment kéinten och hei eise Livestream kafe ginn, wann ech e gewollt hätt. An och fir wesentlech méi bëlleg e Superpilz. Mä jo, ech si just komm fir Sternwinden ze kafen. Ah, si voll? Hei, lageren. Ech hu 4 Stéck kaf. Ähm, ja. Ech hu Saachen nach am Inventar, dat kann ech och roueg verkafen. Ech brauch dat net méi. Eppa, da ginn ech mer nach 3 Stéck kafen. Äh, 4. Well ech hunn e fix Itemization, déi ech am Plang hunn. Äh, lageren. Well dat bet well déi Idee, déi ech hunn, bedeit, dass ech 8 Sternwinnen hunn. An de Rescht dovunner sinn 8 Stern, 8, 8 Sternwinnen, een Tarngel an e Life Shroom. De Life Shroom ass just e Backup Item. Dowéinst alles wat ech hei elo hunn ass am Fong fir alles virdru preparéiert. All déi Luxusmenüen déi kann ech alleguerte verschwenden, well ech hunn der vill ze vill gemaach. Sou, en Pilzstéck kann ech kéint ech och mathuelen. Ech huelen ee Life Shroom mat, well ech hunn der ëmmer nach. An de Rescht gëtt mat Luxusmenüen opgefëllt. Definitiv, dee Setup ass iwwerdriwwen an ech wäert dat alles fir eng bestëmmten Déngs man, wou ech weess wou d'Äntwerte sinn an ech man et express falsch, well ech wëll eng Challenge. Ech hunn déi, ech hunn déi sou gutt wéi ni gemat. Well ech ëmmer op de Klassiker gaange sinn. Mee ech wäert natierlech och, wann ech bis dohinner komm, wäert ech bal Max Level sinn. Also noutfalls wäert ech och nach offscreen fir iech trainéiere ginn, fir dass der dat net matkritt. Well ech wäert wahrscheinlech da meng BP maximéieren. Mario, du hues et gepackt! Also, ey, looss mech wéinstens fäerdeg schwätzen, Mann! D'Zäit ass komm, géint de Bowser ze woen! Elo bleif stoen, wärend mir 7 eis Kräft fokusséieren an dech mat all Maacht vum éiwegen Himmel erfëllen. I've got the power! Kann ee wierklech sou als Meme reklemmen. Nee, nee, ech schneiden näischt. Ech wäert elo näischt sou eraschneiden. Ech kréien de Sternstrahl. Setz du dës Kraaft an, kanns du d'Maacht vum Sternstab ophiewen, soubal de Bowser en asetzt, aka wann en sech onverwonnbar mécht. An nach eppes, ech hunn hei e Kaddo fir dech, dat sécher als nëtzlech erweise wäert. An jo, et kënnt nämlech nach en Deel, gi wäert e ale Bekannten. Mindestens ee bekanntene Boss rëmgesinn. Dës ass déi legendär Stärenbark vum Stern vun der Stäregar. Bowsers Festung schwieft um héchste Punkt vum Himmel. Mat dëser Bark kanns du se erreechen. Klamm u Bord op zu Bowsers Festung. Mir sinn ëmmer un denger Säit. Wann ëmmer du a Bedrängnis bass, ruff eis erbäi. Mir wäerden der hëllefen. Jo, ech wäert wahrscheinlech zu 80 Prozent vun iech net notzen. An ech si startkloer! Da geet et lass. Ech wäert herno Level 28 sinn, wann ech bis zu deem Punkt kommen. Dat heescht, wann dee Punkt kënnt, wäert ech en Offscreen-Training maachen nach eng Kéier, fir iech e bësse weider ze levelen. Déi Zäit wäert sech wäert sech zéien. Mä bon, nach e bëssen. Story. Kuck, eng Sternschnupp. Prinzessin, komm zeréck! Prinzessin, komm zeréck! Prinzessin, komm zeréck! Hues de eppes gewënscht? Ech hoffen deng Dreem gi wouer. Ech och. Ah ja. Ech wëll d'Prinzessin gesinn. Ech wëll d'Prinzessin gesinn. Ech wëll d'Prinzessin gesinn. An Indy komplett silly ass. Ech wëll Champignonskuch iessen. Ech wëll Champignonskuch iessen. Ech wëll Tonne vu Champignonskuch iessen. Gleef mer, dat wëlls du net. Dat wëlls du definitiv net. Ween eng Kéier wierklech e Champignonskuch giess huet, soll mer eng Kéier an d'Kommentarer schreiwen, wéi dat schmaacht, well esou wéi ech mer denk, wäert dat net esou gutt schmaachen. Oh Sternchen op wann ech giff da wëll meng Wënsch wann ech giff wann ech giff. Gleef mer, iergendwann pass fills du dech einfach esou schlecht, well s de ze vill gebufft hues. Sou. Da geet et soumadder an d'lescht Kapitel, Kapitel Nummer 8, Showdown ënner Stären. Ech loossen nach e bësse lafen, ech hunn nach, ech hunn déi Mario-Musek gär. So, dann geet elo mol ab an d'Finall. Äh, jo. De Klassiker, Charakter wiesselen. Da gi mer direkt mal eis këmmeren ëm den éischten Deel. Wonnert mech dat? Nee. Dat ass mer nees zougespaart. An et ass natierlech och nëmmen een eenzegen, deen de Schlëssel huet. Oh, den Damage ass nach ganz okay. Elo kënnt halt den Klassiker. 4 Damage. An direkt weider mat dem Elektrohieb. Kucken an e weist et eis direkt, wéi dat funktionéiert. E bréngt Support. A wat maache mer mat deem Support? Mir gewannen direkt futti. Nee, da war das so eng praktesch Unit, äh, well einfach die ganze Verteidigung ignoréiert. Ah ja, den Timing ass e bëssen anescht, das hunn ech vergiess. Ja, dat sinn 9 Erfahrungen dann nees. An da kréie mer och dann de Schlëssel fir eran. Hoppa. Kënnt der de Moment och direkt ran. Epa. An wou een ass, ass den zweeten ni wäit fort. An net grad dat schlaust gewiescht. Mee jo, mierkt een, dass ech e bëssen agerascht sinn a mengen Timings. Ech hunn d'Spill oft gespillt, wierklech, awer iergendwann hunn ech halt keng gutt Zäit nëmme ugepak, well ech dann dee Moment aner Saache gespillt hunn. Oh shit, ech hu vergiess, deen hunn se jo och nach. An definitiv dovunner wëll ech net getraff ginn. Gutt, dass et nach fir den Ufank nëmmen zwee sinn. Hoppa, äh, Superpilz. Nee, merci, ech hu besser Saachen. Ech si virbereet. So, ech kämpfe mam normalen Hummer einfach zougeschloen. Oh, 3. Da maache mer déi Method fir dëse Quick Kill. Ass zwar net wierklech e Quick Kill, well ech hunn net genuch Damage, well den een net duergeet. Mee ech hunn och keng Loscht ze wiesselen. Ech loossen een um Liewen, spueren soumadder all aner Saachen. Plopp! Fannen ech ëmmer ze gäil. Einfach plopp. An. Merle, du gëss mer e klengen Defense Boost op engem Moment wou ech kee brauch. Upp. So, an tschüss. 9 Erfahrung, a mir si scho gläich nees halfway through de Level up. Ëppa, kréien ech souguer KP a BP zeréck. Mënzen hunn ech natierlech mol nees absolut ze vill. Na jo, why not? Ëppa. All Géigner man ech lo och net. Oder dach? Ëppa. Koopa Trulli. Ok, ech hunn en ëmmer Koopa Trulli genannt. Oh fuck, och wann Koopa Trulli do steet. Mä jo. Ech hoffen, dass meng Method, déi ech herno wëll maachen, och funktionéiert beim Final Boss, well et ass, ech fannen et sou eng neat Method, wann déi wierklech funktionéiert. Ech mengen, wann ech mech recht erënneren, guff gesot, wann ech mech heelen, heelt hien sech och. Aka wann ech stierwen an ech beliewen mech mam Déngs rëm, bedeit dat och, dass hien sech voll mécht, also gutt heelt an ech kann net géint déi Quantitéit géint pushen. Jo dat ass eng Mechanik déi se da dra gemat hunn. Upp. Wierklech, ech kommen an engem negativen Dinges an den nächste eran. An okay. Dat, nee merci. Dee ma, do man ech Quick Kill. Do hunn ech keng Loscht Damage ze kréien. An zwar mat engem vu mengen och gäre mech gespilltene Partneren. Bombette. Well wann eppes eng Léisung ass, da sinn et Bommen. Ech weess, dass ech och mat villen aneren Dénger, mee ah jo, stëmmt, ech hunn déi mol guer net equipped. Ähm, ja. Ech hat jo Livestream matgeholl, ne? Ja. Ech hu mer schon Angst gemacht. God damn it. Ech muss den äh, Quick äh, Schnellwiessel nees dran machen. Äh, dat hätt ech lo keen Livestream gehabt, hätt hätt mech lo ziemlech an äh, wär dat lo ziemlech peinlech gewiescht. Mä bon. Ah, gutt, wéinstens kréien ech e bëssen Heelung zréck. Orden. Eng Sparblüte fort. So, wo ass en? Wo ass en? Ah, hei, schnell wiessel. Ähm. Wat kann ech nach sou dra maachen? Terminix. Rabatt gëtt, gëtt mer näischt méi. An nach e Power Hour. A lo kommen d'Hammerbruderen. Déi gesinn natierlech och komplett aneschters aus wéi een se an den anere Spiller halt kennt. Oh, ech hunn nach en zweete Lauschung nach fir als Backup. Alles gutt, alles gutt. Hëpp. Sternsturm. Mat deene wëll ech mech net verschätzen. Déi kënnen och vill Dommete maachen. Vill. Also ech, ech hunn ëmmer Problemer mat deenen. An dowéinst bleiwen déi ni laang um Terrain, och wann dat elo net, oder? Et geet duer. Stëmmt, d'Bomm mécht 8 Damage. Nee, 8, déi maache 4 pro, pro Kill, gell? Hoppa. Da komme mer mol direkt weider. Wéllkomme Wuerm. Ech sinn d'Waachdier vun Bowsers Festung. Meng Aufgab ass et, verdächteg Persounen vum Antrieden ze verhënneren. Du muss de Mario sinn. Looss mech roden, du wëlls hei duerch, oder? Du wëlls an den nächste Raum? Jo. Also gutt, da stell dech einfach viru mech. Du stees also genau viru mir. Ok, da loossen ech dech duerch. It's a trap! Budum. Dës Kéier si mer net sou propper gefall wéi an dem Koopa senger Dingens, de Koopa-Brüder hirer Festung. Bass drop ganz drop eragefall, Wuerm. Wäers nimools aus dësem ausbruchséchere Gefängnis erauskomm. Probéier wat s de wëlls, du wäers dech nëmme midd maachen. Soen der eppes, falls du et nach eng Kéier bis heihinner schaffs, loossen ech dech passéieren. Wéi gefält der dat? Hahaha, an ech weess, dass du et nimools packe wäers. Ech hoffen, du verbréngs do ënnen eng schéin Zäit mat Kräischen an Zähneklapperen. Aha, ass elo ze kal dobann. Mee bon. Eng Kéier nees komplett voll geheelt. An loosst mech roen, kuckt wat hei ass, eng Dier fir eraus. Sou, gemat. Et ass dat rengst Kannerspill dës Wänn ze zerstéieren. Dat Mauerwierk wor schon ganz locker. Dat ass vill méi einfach als bei de Wänn bei vum Festung vun de Koopa-Brüder. Du kanns richteg frou sinn, dass de mech derbäi hues. Aka déi heite Wänn si méi schlecht wéi déi vun der Koopa-Brüder-Festung. Mä bon, mer enne mol dëse Part hei a mir gesinn eis dann am nächste Part, wou mer dann probéieren weider duerch d'Schlass ze kommen a mol nees zréck bei déi Dier ze kommen. Wäert eis entweder ee Part oder zwee Parts brauchen fir bis dohinner ze kommen. Also dann, bis dann an ciao!